Manga, Nyiak? Oh, ko jalan lah buruak bana. Oh. Ganiang, urang jatuah patang. Bara kilo, mano deko jalan ko, Nyiak? Oh, sarolah je nye dari anu tu ah. Tapi ka Sintuak punah je jalan ko nye. Tapaso aspal iko je lai. Samantaro. Oh, iko inyo ko anu sado ko, Nyiak, eh? Iyo. Tapuak solai kan. Pemda siko lah anu ko, Nyiak. Antah baa ko lah, nyo lalok je nye. Lalok je karajo tu. Ndak ado lah lalu kamari ndak. Ado lo. Lah mode ko bantuak eh. Ya. Ah, cayia palainyo eh. Ah, cayia palai. Lamo agaknyo lai. Lah dari timbun mah. Ah, urang jatuah patang ko. Ah. Mangko tu ibo awak mancaliak eh. Mancaliak tu ibo awak. Mode ko jalan lah, bagaji ah. Polisi ke kalau tak kena tu. Tanang, tanang kan lalu kan. Ya, itu. Itu karena awak ya kalau tu, jangan di mana. Ya. Ah, ayo je kan. Ya. Bako kan? Bako je. Iyo. Lalu je kan bako je kan. Bako je. Ya, mode ko betul ko. Kenapa tumpang tu, eh? Kondisi lauak lagi lah, nyo mapeh lah, ya. Oh, padiak bana ni, ya. Kalau lauak, ah, padiak ciang nak ko.